Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Biniyatil qabul wa tamami kulli su'li wal ma'mul ila hadrati sayyidina wa habibina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa jami'i sahabat wal quraba wa tabi'in wa tabi'in tabi'in al awliya wal ulama was salihin. Khususan ila ruhi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, tsumma ila ruhi Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, tsumma ila ruhi Maulana Syekh Muhammad Rashid Abdillah Al-Banjari, tsumma ila ruhi Haji Kasyful Anwar bin Haji Ismail, tsumma ila ruhi Syekhuna Zaidi bin Abdul Ghani, tsumma ila ruhi jami'i masyayikhina wa muallimina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, anna Allahal karimul mannan ya rahim ya rahman yataghsyahum birrahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina wa ala dzurriyyatina min barakatihim wa khususiyatihim wa karamatihim. An tarzuqna futuhal arifin ala hadhihi niyah ala kulli man nawa salatu sholih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah. Pada malam hari ini kita masih dipanjangkannya umur dan disehatkannya badan, sehingga kita bisa sama-sama terkumpul kembali untuk kita sama-sama melanjutkan pelajaran kita. Yang mudah-mudahan dengan belajar ini ada manfaatnya untuk kita dunia dan akhirat. Seperti biasanya, sebelum kita melanjutkan pelajaran kita, ulun pribadi mengingatkan kepada kita berataan supaya kita beriktikaf di dalam masjid ini. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa lahu fid daraini, amin. Pelajaran kita yang sebelumnya yaitu tentang masalah firman Allah Ta'ala, "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Jadi Allah Ta'ala mahurupi atau manukari lawan urang. Yang dihurupi Allah Ta'ala itu awaknya dan hartanya. Dan akan dibalas oleh Allah Ta'ala tentang diri dan hartanya itu, balasannya itu yaitu surga. Maka dari itu kita hendaklah bisa-bisa menggunakan awak dan menggunakan harta kepada jalan yang Allah Ta'ala senangi. Meskipun kita menyadari bahwa kita ini banyak kekurangannya. Menggunakan awak kada 100% untuk yang Allah Ta'ala suruh. Menggunakan harta kadang kada 100% menggunakan kepada jalan yang Allah Ta'ala suruh. Tapi kita berusaha semaksimal mungkin supaya awak dan harta kita ada digunakan kepada jalan yang Allah Ta'ala ketujui. Nah, dari segi kekurangannya itu, Allah Ta'ala kada melihati masalah yang kurangnya itu. Sudah kita padahakan, kita contohakan semalam kaya pisang satu tunduk. Di barisan atas sudah menjadi kebiasaan kalau buah pisang itu yang di atas itu ganal dan panjang. Sementara yang paling di bawah, napa ngarannya semalam? Nah, kusit ya kayak itu halus, iya. Tapi waktu urang menukari satu tundun itu, misalnya 100.000, maka taumpat kusit nang paling di bawah tadi, baharaga jua jadinya. Nah, lalu jar sidin, ketika orang itu beriman, lalu orang itu menggunakan hartanya dan menggunakan dirinya, maka akan digolongakan kepada orang yang Allah Ta'ala sayangi. Jadi, Urang nang baiman itu ada nang wali-wali, ada ulama, dan yang lain-lain. Bahkan di situ ada semua rasul, bahkan semua nabi-nabi. Nah, itulah yang dipandang dan dilihat oleh Allah Ta'ala itu. Sehingga ampun kita nang bernilai, ya, seandainya pisang tadi bernilai pusit, tetap aja ditukari jua ngarannya. Karena ada imannya itu tadi. Nah, lalu jar sidin mamadahakan. Fafariha Rasulullah. Fafariha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gembira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Jibril memadahakan dan menjelaskan tentang orang yang menggunakan diri dan hartanya tadi untuk jalan Allah. Gembira Rasulullah mendengar itu. Kenapa jadi gembira? Karena Rasulullah melihat sahabat sidin yang ada di dalam masjid menggunakan awaknya untuk menghambakan diri kepada Allah. Nah, itu pang untungnya. Nah, orang-orang nang di akhir zaman, siapa-siapa nang menggunakan harta dan dirinya, itu pun termasuk nang kaya itu jua. Maka gembiralah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada orang itu. Yang kaya kita malam ini pengajian menggunakan apa? Menggunakan awak. Ya, tulak berjalan nang parak sini. Nang jauh tulak bersepeda motor. Jadi awaknya dan hartanya. Nah, dua-duanya itu menggembirakan lawan Nabi. Gitu. Dua-duanya itu menggembirakan lawan Nabi. Nah, inilah orang bahari itu. Meskipun kaya apa aja umur sudah tuhanya, kaya apa aja sudah ilmu pengetahuan banyaknya nang sudah sidin miliki, maka sidin itu tetap niat menuntut ilmu itu ada. Karena dengan niat menuntut ilmu itu untung, termasuk orang nang menyenangkan lawan Nabi, menggunakan awaknya dan hartanya. Nah, setelah Rasulullah gembira, wa fariha ashabu, gembira pula sahabat-sahabat Nabi yang hadir pada waktu itu. Ya kan, semalam Nabi tuntung basubuh, ya kan? Tuntung basubuh, bapaling sidin duduk. Manakuni lawan sahabat. Yang pertama ditakuni sidin, Sayyidina Abu Bakar. Wahai Abu Bakar, kenapa ikam jadi manangis malam tadi? Lalu ujar Sayyidina Abu Bakar, kaya apa ulun kada manangis? Ketika ulun sujud sampai pada ayat nang innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Ujar Sayyidina Abu Bakar, urang nang manukari itu otomatis memilih nang bagus. Lamun barang itu cacat, otomatis kada jadi urang manukari. Sementara ulun ini tahu dan merasakan bahwa diri ini banyak kekurangannya. Menggunakan harta banyak kekurangannya. Padahal di dalam riwayat-riwayat dan hadis nang lain, di dalam kitab-kitab nang lain, Sayyidina Abu Bakar menggunakan hartanya 100%. Kada tanggung-tanggung. Sampai ujar Nabi memadahakan, "Wahai Abu Bakar, apalagi nang ikam tinggal kasan bini lawan anak?" Lalu ujar sidin memadahakan, "Aku tinggali Allah dan Rasulnya lagi." Awak sidin full baibadat, umpat bajuang lawan Nabi, harta sidin, sidin habisakan. Nah, ini jelas sudah kada kawa kita. Jelas saja sudah kada kawa. Nah, jangankan nang ini, melaksanakan sembahyang sunat seperti nang dikisahkan dalam sini aja, Sayyidina Abu Bakar sembahyang sunat dua rakaat, dan di dalam dua rakaat ini handak mahatamakan Al-Quran sebijian. Ini pun kita kada sanggup jua. Nah, jangankan nang di dalam sembahyang, nang di dalam hari di luar sembahyang aja tuh belum tuntung sahatam sehari tuh. Nah, itu pang sudah tuh kita nih, artinya banyak kekurangannya tuh. Nah, lalu ujar Sayyidina Abu Bakar, aku ini merasa, Rasulullah, merasa banyak kurangnya. Lalu karena aku ini merasa banyak kurangnya, berarti ampunku ini kada ditukari. Iya, kada ditukari. Bila kada ditukari, berarti aku kada dapat surga. Bila aku kada dapat surga, berarti neraka lah wadahnya aku. Menangis Sayyidina Abu Bakar. Lalu datang Jibril menjelaskan masalah itu. Tuhan tetap manukari kesimpulannya. Nang kaya apapun keadaan ikam, berapa lama waktunya ikam menggunakan awak, dan berapa banyak harta nang ikam gunakan, asal ada menggunakan jalur nang dikatujui Tuhan aja, itu nang menarik. Itu nang mahurupi. Neraka ditutup, surga dibuka. Nah, itu orang teh. Limbah sudah mendengar nang kaya itu, gembira semua. Nabi gembira, sahabat gembira. Padahal nang sebelumnya ini, semuaan sahabat merasa apa? Banyak sahabat lamun urang nang bapangkat seperti pangkat Sayyidina Abu Bakar sudah menangis lantaran merasa kurang, kaya apa ja sahabat nang lain aku ini. Mbah sahabat nang lain ja lah menggunakan harta kada seperti Abu Bakar. Pas Abu Bakar habis pun sahabat nang lain kurang daripada itu. Baibadat malam kurang daripada Sayyidina Abu Bakar. Bagi nang lain ini, lamun Sayyidina Abu Bakar aja kada dihurupi Tuhan, kada digantii Tuhan, kaya apa kami? Tapi dengan dijelaskan dan diterangkan oleh malaikat Jibril, lalu gembira Nabi. Dan sahabat nang lain pun ikut gembira. Berarti ujar nang lain bahasanya, seandainya aku menggunakan awak ini bajalan salangkah batis untuk menuju ke masjid aja pun sudah termasuk. Berarti ujar nang lain, aku menafkahi kasan anak bini meskipun satu biji kurma aja itu pun sudah termasuk. Nah, berarti aku menukarakan anak selambar baju aja itu sudah termasuk. Lalu gembira ai berataan nang lain. Nah, pas banar. Minum dulu nah, iyanya aja kait. Jadi limbah sudah tuntung sembahyang subuh, himung berataan basudah itu. Nah, jadi napa untungnya ta? Nabi ada nang mamadahakan, ada nang menjelasakan. Umat Nabi ada jua nang macam ini. Ketika si murid ini dalam kesusahan di bagian masalah hukum, lalu inya sebahagian itu ada nang didatangi oleh gurunya dan dipadahakan, ini masalah ikam nang ikam ngalih mencari itu. Sampai ke wahini ada masih. Ada nang didatangi langsung sewaktu dudukan macam kita ini, ada nang memang dimimpiakan. Jadi masalah ikam tuh, ini masalahnya, jawabannya macam ini, andakannya di kitab ini. Lalu pacah ai masalah. Kalau Nabi, Jibril nang mamadahakan. Nah, itu. Tsumma qala alaihi salatu wassalam. Kemudian bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, li Ali karramallahu wajhah, untuk Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ya Aliyu, wahai Ali, lima bakaita inda qiraati? Apa hal gerangan yang menyebabkan engkau itu menangis sewaktu engkau membaca ayat? Qala, membaca Nabi. Sewaktu ikam membaca, hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Apakah sama orang yang mengetahui dan orang yang tidak mengetahui? Waktu sampai pada ayat itu, Sayyidina Ali pun menangis jua. Karena kan kisah nang semalam, Nabi ini handak tahu sahabat sidin ini ada kada nang bangun malam. Lalu Nabi keluar pada rumah, mendatangi ke masjid, imbah sudah tengah malam tuh sidin intip. Ada kada? Sampai parak pintu, sidin itihi, ada Sayyidina Abu Bakar, ya kan? Menangis. Habis itu diitihi lagi, oh ada jua sudah Sayyidina Ali, menangis jua. Habis itu ada Muaz bin Jabal, habis itu ada nang lain. Nah, limbah sudah nitu tuntung menjelaskan tentang perihal yang menyebabkan Sayyidina Abu Bakar menangis, selanjutnya Nabi pun menanyakan kepada Sayyidina Ali, "Wahai Sayyidina Ali, kenapakah gerangan yang menyebabkan engkau menangis sewaktu engkau membaca ayat hal yastawiyal ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun?" Faqala Aliyu, berkata Sayyidina Ali, "Kaifa la abki, bagaimana aku tidak menangis? Yaqulullahu ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, nang hal yastawiyal ladzina ya'lamuna wal ladzina ya'lamun. Apakah sama orang nang tahu dan orang nang kada tahu? Wa abuna Adam, salawatullahi alaih. Bapak kita itu Nabi Adam. Karena kan abah kita berataan, ya kan? Nang ujar Nabi memadahakan ana abul arwah wa Adam abul basyar. Aku, ujar Nabi, bapak sekalian roh, Nabi Adam bapak sekalian jasad. Jadi dua bisi abah nang pangkatnya luar dan dalam ada. Nabi Adam bapa sekalian jasad. Jadi menurut urang bahari, kalau kita menyakiti awak urang, nang sakit hati Nabi Adam sebagai abah. Kalau kita menyakiti hati urang, nang sakit hati Nabi. Nah, secara kalimat diitihi tatuha Nabi. Tatuha Nabi. Ini jasad, ini roh. Tatuha Nabi. Hadis ada memadahakan, kuntu nabiyan munzu Adam bainar ruhi wal jasad. Aku, jar Nabi, sudah jadi nabi semenjak Nabi Adam itu belum diulah. Nabi Adam itu hanyar awak dan rohnya belum dibuat lagi. Aku sudah jadi nabi, jar Nabi. Nah, padahal Nabi belum lahir. Nah, jadi cocok aja lamun nang tuha-tuha memadahakan semuaan sumber dari Nabi itu cocok. Karena banyak karinah-karinah atau hal-hal yang mengarah memang ke sana. Sumber dari semuaan. Ada di lain lagi. Kuntu kanzan makhfiyan, ujar Allah Ta'ala di dalam hadis kudusi, Aku perbendaharaan nang tersembunyi. Fa ahbabtu an u'rafa. Maka aku senang supaya nang lain ini tahu lawan aku. Bukan berarti maambil manfaat di balik itu, kada. Tapi sidin madahkan, aku handak supaya nang lain ini tahu kalau aku nang maulah barataan ini. Lalu, fa khalaqtul khalqa. Aku ulah makhluk. Fasammaituhu nura. Aku namakan makhluk itu nur nang pertama. Nah, lalu urang memadahkan, ujar Abdul Razak di dalam sanadnya, awwalu makhluqin baraza fil alam minhu tafarra'al wujudu khalqan ba'da khalqin fima hadatsa ma taqaddam. Ada awwalul makhluqin, awal pertama diulah. Nah, jadi nang pertama diulah Tuhan, nang itu tujuannya supaya urang lain ini tahu aku nang maulah. Maka handaklah, jar sidin, ikam perhatikan di setiap gerak dan diam ikam, aku jangan ditinggal. Aku jangan ditinggal. Handaklah ikam itu tahu, itu semacam dulu. Aku nang manggarakakan ikam. Nang nomor dua, lamun kawa tuh gitu, ikam manyadari aku nang manggarakakan ikam. Jadi nang pertama tahu dulu. Karena seiring waktu berpindah ke titik tertinggi, yaitu kesadaran, menyadari bahwa memang Allah Ta'ala nang menjadikan. Nah, itu ja Tuhan nang memang hamba tuh. Sebab apabila kada kaitu, ikam itu pasti mahambakan diri lawan nang selain aku. Napa garang tujuannya? Nah, tujuannya itu supaya aku, jar Tuhan, kada memisahi lawan ikam. Memang pang aku kada memisahi jua, cuma supaya ikam tuh terlebih aku sayangi pada nang lain gitu. Minum lah pulang lah. Ini minum ya kayak pulang. Ya, sini ya. Nah, lalu ujar Sayyidina Ali, fa abuna Adam, bapa kita itu Nabi Adam. Salawatullah alaih, bersalawat Allah Ta'ala kepada Nabi Adam. Kalau salawat Allah Ta'ala kepada Nabi, itu rahmat. Curahan rahmat selalu tercurah kepada orang itu. Kalau salawatnya malaikat, itu memintakan ampun lawan semuaan umat Nabi. Kalau salawatnya kita lawan Nabi, mandoaakan. Ujar kita tanda terima kasih. Nang mana terima kasihnya? Karena memang dari sidin. Pisang nang terbit tadi dari tungkul. Maka bila sudah pisang jadi tungkul, jangan dilupakan. Iya kan? Adakah sejarah pisang kada betungkul? Bila pisang kada ingat lawan tungkul, lupa lawan asal. Ini kacang lupa tanahnya. Kacang lupa tanahnya. Nah, lalu bapak kita Nabi Adam, berselawat Allah Ta'ala kepadanya, yaitu curahan rahmat tadi. Rahmat Allah Ta'ala luas banar. Dan nang paling banyak, nang paling banyak nabi-nabi. Nabi-nabi nang paling banyak. Nang paling banyak manangkap lawan rahmat. Menyadari bahwa aku ditulung Tuhan, Nabi nang paling banyak. Nah, itu nang paling banyak. Nang paling banyak. Kita pang dapat jua. Dapat jua. Cuma kadang-kadang kita ini tangkap lapas. Tangkap lapas. Kadang mun disimpan itu. Mana garang buktinya? Kadang-kadang bersyukur, kadang-kadang mengeluh. Kita nih. Lamun Nabi pang, lamun nabi-nabi kebanyakan bersyukur. Diuji tuh, tapi tetap aja hati. Artinya gembira aja hati lawan orang nang memberi ujian. Nah, itu kan. Mun kita bisa mengeluh. Tapi kina ada jua pang sadar-sadarnya. Nah, ngaran ilmunya tuh sudah ada, ada jua sadar-sadarnya. Dia tangkap lapas ngarannya. Nah, lalu ujar sidin apa? Kana a'lamun nas adalah Nabi Adam itu paling mengetahui, paling alim manusia. Nabi Adam tuh. Nabi Adam itu paling alim manusia. Wa qala Allah Ta'ala fi haqqihi. Berfirman Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. Wa 'allamal Adama asma'a kullaha. Tuhan melajari lawan Nabi Adam semuaan nama-nama. Kada gegampangan. Lalu menurut riwayat, bahkan dalam tafsir-tafsir yang ada, Tuhan melajari lawan Nabi Adam ini kada tanggung-tanggung. Pul baluruk jar itu. Jakanya ini pohon. Pohon itu ada batang, ada dahan, ada ranting, ada daun. Dilajari semuaan itu. Ini ngarannya kulit, ini ngarannya dagingnya, kayunya. Ini daun. Di dalam daun ini ada serat-serat urat-uratnya. Urat-uratnya ini 100, seandainya 100. Dan ini urat nang pagat. Dipandiri oleh Nabi Adam si daun ini, bapandir. Nah, kita tahu. Kita hanya sebatas ingin tahu nang ini pohon bamban. Nah, ingin situ aja. Dipandiri bambannya. Nah, jalan kawan mulai. Hah? Lamun Nabi Adam bapandir pohonnya tuh, nah, bapandir. Kurang apa alimnya? Nah. Bahkan nang ini fungsinya kasan ini apa macam, betul bepadah. Jakanya batu, batu ini ulun ngarannya ini jamrud misalnya. Lamun dipakai jamrud ini, orang itu tanda sugih ada. Bujur apa lah? Pentingnya larang badahulu. Mun kada baduit kada panukar gitu. Tapi bahasa-bahasa alam, alam di batu, siapa nang mamakai lawan aku, sugih. Khasiatnya tuh, mun kita kan minum kopi, hilang haus. Itu khasiatnya, ya lah. Bila makai jamrud, sugih. Itu khasiatnya tuh. Nah, bisa payu pulang buang batu gitu. Lamun mirah siam, batunya kaya habang. Nyarak pang. Tapi nyaraknya nyarak anum. Bila buhan babinian makai ngitu, baanum gaya. Sabab pancaran nang ada ini mamancar. Nah, dikatujui urang gaya. Nah, bahaya dada. Babinian. Lamun lalakian kada apa-apa jua mamakai itu kaya dikatujui urang khasiatnya tuh. Kenapa jadi sampai taka batu situ? Ini kan kisah Nabi Adam, ya lah. Mbak, Nabi Adam ini batu, batu ini khasiatnya apa, Pak? Dan pesan apa, pesan apa? Nah. Jadi ujar Sayyidina Ali, abah kita Nabi Adam tuh paling alim sudah. Paling alim sudah. Nah, bahkan nang diketahui oleh sidin, dari alam nang sebelum alam ini diulah sampai kena alam ini hancur, sampai ke dalam surga, Tuhan ngajari lawan Nabi Adam. Nah, dari situlah di antaranya Nabi Adam ini melihat lawan Nabi. Nah, Nabi Adam nih melihat lawan Nabi padahal belum lahir lagi. Di mana sidin melihatnya? Di kuku sidin sini. Jadi bahari itu layar tuh sudah ada. Diitihi sidin di kuku sini, kelihatan rupa Nabi Adam nih. Gambarnya itu jelas banget. Nah, saking katujunya bahwa dari juriat sidin ada nang ini urangnya, kehimungan-kehimungan dikucuplah oleh sidin. Lalu biasanya jadi sunnah kasan kita bila mendengar azan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, jadi sunat kasan kita sapuakan ka mata. Ya kan? Nah, dan itu sudah juga dalam kitab kita juga. Nah, jadi himung melihat Tuhan melajari lawan Nabi Adam sebelum alam diulah, bahkan sampai kena-kenanya. Jadi ujar Sayyidina Ali, alim banar abah kita tuh. Nah. Wa nahnu la na'lamu mithlahu. Kami kada tahu sebagaimana tahunya Nabi Adam. Sementara ayat Al-Quran memadahkan, samakah urang nang tahu lawan urang nang kada tahu? Nah, Sayyidina Ali membandingkan lawan Nabi Adam, lalu jauh ada cicir. Rasa ciut sama sekali Sayyidina Ali. Karena di balik pengetahuan satu ilmu aja kada kawa mengalah. Ilmu napa? Ilmu pohon aja kada kawa mengalah. Nah, bahkan Nabi Adam itu dilajari Tuhan, awak ini mulai ujung rambut sampai ke ujung batis. Nang di dalam awak dilajari semuaan. Jakanya urat ini ada berapa, ini ada berapa. Nabi Adam menguasai itu. Nang ini sakit lintuhut, tarik di sini baik. Nah, ini sakit mata urut, di mana mau urut, tarang mata. Nabi Adam tahu itu. Turun, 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 turun sampai kepada kita. Ya, pengobatan urang tuh. Bisa boleh jadi paurutan kah? Ada di bagian daun mendaun tadi. Nah, itu turun, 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 turun. Ya, nang tukang tawar. Bisa aja sugang kah? Tawar sugang. Cari daun nang ka Belanda atau nang ka Indonesia ka barang aja. Nggih, ambil daun nang ka Belanda, nah, barikit di awak, hambus sidin kaya manyisit urang maunjun. Baik, urang. Nah. Mulai mana sumber ilmu Nabi Adam? Nah. Ayo. Jadi kami, ujar Sayyidina Ali, kada tahu, kada tahu sebagaimana tahunya Nabi Adam. Kaifa nastawi ma'ahu. Bagaimana sama beserta itu? Kaya apa kisahnya ini? Berarti otomatis kami ini termasuk golongan urang nang kada tahu. Nah. Faja'a Jibrilu alaihi salam. Datang pulang Jibril madahakan, nah, untungnya lah. Mbah. Mbah. Wa qala, berkata Jibril, "Qul ya Muhammad li Ali." Wahai Muhammad, sampaikan kepada Sayyidina Ali. "Laisa dzalika ma dzananta." Lain kaya itu maksud nang kaya itu. Lain kaya itu, nang ikam sangka tu kada kaya itu pang. "Walakin la yastawi yaumal qiyamatil kafir ma'al mu'min." Tetapi yang jadi perbedaan antara sama dan kada sama itu, itu kena terjadinya pada hari kiamat antara orang kafir dan orang yang beriman. Lain masalah bandingannya nang ikam tahu, lalu ikam bandingakan tahunya ikam tu lawan Nabi Adam, otomatis ikam jauh tercicir daripada pengetahuan Nabi Adam. Bukan kaya itu, ujar Jibril memadahakan, "Muhammad, sampaiakan lawan ini, Sayyidina Ali." Kada kaya itu. Jadi ini nang masalah sama dan kada sama ini antara orang nang baiman dan orang nang kafir. "Li'annal kuffara la ya'budu illa sanam." Karena bahwasanya orang kafir kada menyembah ia kecuali inya menyembah lawan berhala. Inya kada tahu pada Tuhan nang manyuruh supaya menyembah lawan aku dan manurut lawan utusanku. Nah, jadi nabi-nabi nang terdahulu maanjurakan supaya menyembah lawan Tuhan dan maumpati lawan urang nang manyuruh ini, yaitu nabi dan rasul nang sebelum-sebelumnya. Seiring waktu perubahan zaman, nabinya belain-belain sampai kepada masa Nabi. Nah, nang di masa Nabi ini, hendaklah urang nang hidup di zaman itu, bahkan sampai ke akhir zaman, umpatilah Nabi. Nah, seandainya urang nang hidup di zaman Nabi nih mengikuti sunnah nang sebelumnya itu, ini sudah aturan berubah. Artinya, nang terdahulu itu bujur aja, tapi nang wayah ini berhubung ada nang ini, umpati ke sini. Nah, nang sebelum-sebelumnya itu, bubuhannya percaya lawannya nang terdahulu, lawan nang nabi nang ada ini kada percaya. Di sinilah buhannya itu kafirnya. Situ bubuhannya kafirnya. Kada percayanya ngarannya. Nah, itu pang. Jadi umpati lawan nabi nang ada aturan-aturannya nang berlaku waktu itu. Lamun kita, jakanya presiden adalah nang sebelumnya, misalnya presiden, misalnya siapa ta, anu, Jokowi misalnya lah. Nah, limbah sudah Jokowi, baganti ke Prabowo lah. Nah, nang terjadi di masa Prabowo nang ada ini, itulah hukum nang berlaku wayah ini. Jadi ada sedikit perubahan-perubahan, ya tetap nang berlaku wayah ini kan. Nah, lalu ujar sidin, "Wala yu'minu billahi wal yaumil akhir." Dan urang ini kada baiman dengan Allah dan kada percaya inya lawan hari akhir. Nah, urang nang kafir ni tadi, inya kada percaya nih. "Wal mu'minu ya'budullah, ya'budullaha wa yaqulu fi kulli waqti wa hin, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Dan urang nang baiman menyembah inya kepada Allah dan berkata tiap-tiap waktu dan keadaan, "La ilaha illallah Muhammad Rasulullah." Nah, ucapannya, "La ilaha illallah Muhammad Rasulullah." Kenapa jadi dipadahakan fi kulli waqti wa hin? Sementara keadaan kita kada bapandir kaya itu salawasan. Bujur kah? Bujur kada? Mana kaya ada nah wayah ini nah. Ulun aja gin bapandir la ilaha illallah Muhammad Rasulullah nah. Kada. Ulun bapandir nang lain. Buktinya mana? Menjelasakan kisah nang ada di sini. Tapi kenapa maksud nang di kitab sini setiap waktu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah? Napa maksudnya? Disuruh mengata nang la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ni napa? Lalu ujar ulama memadahakan, perkataan di sini ada dua macam. Satu perkataan di muntung dan satu perkataan hati. Nah, perkataan hati inilah nang disuruh la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Terbagi kepada dua. Ada nang la ilaha illallah, ingat Tuhan nang menolong. Atau nang satunya Muhammad Rasulullah, gawian Nabi macam ini. Dua-duanya ini bujur. Nah, kaya apa itu jar? Ini misalnya banyu kopi nah. Nah, misalnya nih banyu kopi. Minum aja dulu nah. Nah, banyu kopi nang jelon tadi. Maambil tangan kanan. Sudah maambil tangan kanan, membaca bismillah sebelum minum. Ya kan? Waktu ulun pertama maangkatnya nah, ingat Tuhan nang menolong semacam. Itulah nang dimaksud nang hendaklah fi kulli waqti wa hin la ilaha illallah Muhammad, la ilaha illallah tadi. Ingat Tuhan nang menolong. Itu nang di sini hendaklah setiap waktu. Lalu setelah membuka, lalu hendak meminum, membaca bismillah, ingat Tuhan pulang nang menolong. Lalu minum karasaan, alhamdulillah, memuji lawan Tuhan karena sudah ditolongnya, kawa minum, katimbul rasanya. Pahit manisnya karasaan. Ya tuntung kita makan atau minum disuruh alhamdulillah di muntung. Ya kan? Alhamdulillah di muntung. Di hati pang apa? Ya kaya itu jua. Nah, atau jar sidin Muhammad Rasulullah. Atau Muhammad Rasulullah nang diucapakan ini. Nang kita kawa manggawi itu. Maambil tangan kanan, Nabi memang melajari macam itu. Jadi sewaktu maangkat ini, lalu kadang-kadang ingatan kita, Nabi maambil tangan kanan, aku maambil tangan kanan jua. Karena maumpati lawan Nabi. Nah, ini bujur. Lalu minum, Nabi baca bismillah sewaktu minum, kita baca bismillah jua. Ini maumpati Nabi ngarannya. Nah, jadi keduanya itu bujur. Itulah nang dimaksud oleh sidin. Wa yaqulu fi kulli waqtin, fi kulli waqtin wa hin la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Setiap waktu hendaklah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jangan keluar dari proyek nang ada ini. Nah, nang ini dua macam, terbagi dua. Jalan zikir semacam, jalan nur tadi semacam. Dua-duanya ini pun bujur jua. Nang jalan zikir tadi maingatakan Tuhan nang menolong, nang jalan nur tadi maingatakan Nabi macam ini. Dua-duanya itu bujur. Nah. Jadi wa yaqulu fi kulli waqti wa hin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa iza ahsanu istabsyaru. Apabila mereka ini berbuat baik, gembira mereka. Di mana kebaikannya? Ingat Tuhan nang menolong, itu baik sudah. Atau ingat gawian Nabi macam ini, itu baik sudah. Nah, ketika nang itu sudah tagawi dan sudah ingat inya, maka gembira inya. Gembira lawan siapa? Lawan Allah yang sudah menolong inya kawa melaksanakan suruhannya. Nah, di situlah inya gembiranya. Kenapa? Karena dipilih Tuhan sudah menjadi orang baik kawa maumpati. Itu sebagai tanda dan alamat inya dijaga dan dipelihara dan disayangi. Buktinya kawa maingatakan itu. Nah, lalu ujar sidin, apabila inya berbuat baik, istabsyaru. Jadi aku, jar Nabi, katuju lawan umatku nang macam itu. Ada umatku, jar Nabi, nang bagus banar. Apabila inya berbuat baik, inya gembira. Maksudnya macam itu. Dan ini sudah jua nang dibaca-baca ini sudah ya lah. Masalah nang itu kah. Nah, jadi tinggal duduk gawinya aja lagi. Wa iza asa'u istighfaru. Apabila inya berbuat salah, inya minta ampun. Pabila nang ini? Lamun inya maangkat nang ini, kada ingat pada Tuhan nang manolong, inya minta ampun lawan Tuhan. Nah. Ni lamun inya maangkat ini kada ingat bahwa nang kaini gawian Nabi, inya minta ampun. Nah. Inya, ini kan sudah bakelas ngarannya. Barang balain-lain ya sadikit-dikit ya. Lamun nang banyu urang diambil tu memang salah badahulu itu. Ini lain kisahnya kita. Nah, itu. Nah, itu, Pak. Urang lah. Jadi lamun inya salah, minta ampun inya. Salahnya napa? Kada ingat Tuhan nang manolong tadi, inya maanggap inya salah itu. Karena di dalam pengakuan, aku nang kuasa. Aku nang kuasa. Ketika kada ingat Tuhan nang manolong. Itu kan. Disadari atau kada disadari, macam itu kesimpulan hukumnya. Balamun Tuhan kada nang manolong, siapa lagi? Kada inya nang bagawi. Siapa lagi? Nah, di situ inya merasa salah, minta ampun. Nah, tapi di balik kesalahan, ini laksana kata pepatah, ini sengsara membawa nikmat ngarannya. Kasan inya nih. Atau sengsara membawa bahagia. Oh. Mbah, karena ini tagawi nang salah, lalu inya minta ampun. Ketika inya minta ampun, Tuhan memadahakan, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Tuhan katuju lawan urang nang bataubat, naik pulang pangkatnya. Nah, itu, Pak. Wa idza safaru qasaru. Apabila inya musafir, inya maringkasakan lawan sembahyangnya. Katuju, jar Nabi, lawan umatku nang macam itu, aku katuju. Kenapa? Sebab kada berataan urang kawa maringkasakan sembahyang, mangkasar sembahyang. Karena perlu ada syarat dan ketentuan nang berlaku lawan urang itu. Kenapa jadi aku katuju, jar Nabi? Karena inya maamalakan lawan ilmu tentang masalah musafir. Maamalakan lawan ilmu itu nang Nabi nya katuju. Nah. Artinya di balik maamalakannya itu nah. Sebab urang maamalakan itu nang kaya pohon babuah. Iya kan? Bila kada maamalakan lawan ilmu, laksana pohon kada babuah. Kada jadi hasil artinya. Wa aftaru, dan apabila inya musafir, inya berbuka, artinya kada puasa. Di mana Nabi katujunya? Di maamalakan ilmunya itu nah. Jadi jangan basupanan. Ini ada jua urang lah, ada jua urang nang musafir bulik kampung, jakanya sini ke Banjar nih sangkut aja pang nih. Sebab ke Banjar tuh 500 kilonya. Urang musafir nang sangkut dua marhalah. Dua marhalah ini ya sekitar ada nang memadahakan 80 berapa tuh, hilaf-hilaf macam-macam aja pang itu tuh. Jadi ada aja tuh mulai nang di situ sudah, mulai 80 tuh ada aja nang masuk akal sudah hitungannya tuh. Ada nang sembilan berapa, ada jua. Jadi itu kada jadi patokan ngarannya masalah ukuran tadi. Karena dahulu perjalanan unta sekian hari. Dahulu seharian semalaman. Jadi diukur-ukur kiloannya ya sekitar kurang lebih nang kaya itu. Jadi nang nyata inya bila musafir tah. Bila inya musafir, lalu inya mangkasar lawan sembahyang. Bila inya bulan puasa, inya merantau, inya belayar tuh, bebuka inya. Niatnya maamalakan lawan ilmu, dapat katuju Nabi. Pangkatnya tuh dikatujui Nabi. Cuma makan jangan batampai lawan urang. Mbah, basasambunyi ya. Mbah. Itu adab pulang itu. Baadab dalam bulan puasa kada kita. Cuma hati gembira lah, gembira. Jangan merasa sedih, jangan. Mbah kada puasa tuh gembira lah, hati gembira. Kenapa gembira? Maamalakan ilmu Nabi tuh, Pak. Ai mbah sedih lah. Kalau maamalakan ilmu nang dari Nabi. Nabi nang manyuruhakan. Ini kadang-kadang kita ini dorongan alasan tuh nafsu. Aku aja lamun aku kada puasa hari ini, kina aku kada kawa manggawi, kina kulir, kina manggawi di kemudian hari. Alasannya nah itu. Nah itu, nafsu inya itu. Jangan macam itu alasan. Diubah-ubah alasan, himung hati lantaran kawa maamalakan ilmu Nabi itu, nah itu alasan. Masalah nang ke belakangnya, apa kawa taqadha atau kada, itu umur belum tentu ke situ lagi. Cuma berniat handak mamakai, maamalakan, mangqadha tadi. Mbah. Nah, nyata himung hati kawa maamalakan ilmu Nabi dulu. Itu. Lamun seandainya pang jar, mun seandainya puasa aja jua tetap misalnya, kada jadi masalah jua. Mbah inya puasa aja, tahan aja misalnya nih, lantaran awak ganal, mun kedua hari aja kada makan kada apa-apa misalnya. Mbah misalnya aja lah. Nah, untuk nang di sini inya kada dapat. Untuk nang maamalakan masalah nang disuruh Nabi, bila ikam musafir sampai pada perjalanan dua marhalah, ikam babuka aja jar Nabi. Untuk di sini inya kada kawa mamakai dulu. Nah, salah lah nang inya puasa tadi? Kada, kada salah. Cuma inya kada dapat di sini, kada dapat. Inya hanya orang babagi tuh, inya kada dapat. Jadi napa kesimpulannya? Handak puasa kah? Handak kada kah? Terserah. Nah, mana nang bagusnya? Nang bagus tuh terserah pian ai. Cuma ujar ulun bilanya kada puasa, dorongannya maamalakan ilmu Nabi. Dorongannya tuh. Bila kada puasa, Bang, apa bilanya tetap aja puasanya macam apa? Bila tetap aja puasanya, kada apa-apa jua. Mbah. Nah, ada pilihan ngarannya tuh. Artinya dalam masalah ini kada mesti wajib jar membatalkan puasa, kada. Artinya tasarah. Cuma jangan dihinakan orang nang kada puasa. Beh, ya, gara-gara berjalan aja nih kada puasa dia. Jangan diala-alakan orang. Mbah, kalau pang misalnya perjalanan, misalnya di sini, misalnya ke Balikpapan, di sini ke Balikpapan itu, lamun sampai ke simpang Piri itu sekitar 99 kilo masuk sudah itu. Mun mulai sini tambahnya elam itu, nah, ulih kisah ini mulai Samarinda situ. Mun mulai sini tambahnya, apalagi berjalan. Aduh, aduh. Tabanyak banar ya harinya. Masalah kilonya tetap aja pang. Kada berubah kada. Jadi la yastawil kuffaru ma'al mu'min, kada sama jar sidin antara urang kafir dan urang nang beriman. Dasar balain memang. Dasar balain. Li'annal ma'wal kuffar finnar. Karena bahwasanya tempat orang kafir di neraka. Kada nyaman. Nah. Wa ma'wal mu'min al jannah. Dan tempatnya orang kafir di surga. Wadahnya orang nang beriman nih di surga. Nah, apabila orang ini memakai ilmu nang tadi di dunia, inya himung sudah. Kenapa? Inya sudah kawa maumpati Nabi, inya himung dah. Nah, sifat surga sudah ada di diri inya. Nang mana sifat surga? Himung tadi nah. Sebab urang dalam surga itu kada ada sakit hati lagi, himung batatarusan. Nah, ketika inya kawa maamalakan ilmu nang ada, himung inya, sifat surga sudah ada di diri inya tuh. Nah, untuk hari itu Inya kada puasa dan inya dalam perjalanan lalu inya berbuka, himung hati. Wah, pas banar ja buhan parukuan ini. Kawa merokok di jalan. Nah, ini tapakai kesan urang nang bulik kampung. Pas banar sudah parak jua bulikan deh. Aduh. Hana ya. Jadi kada ngalih pang sebujurnya. Di Islam tu kada ngalih, kada ada unsur paksaan-paksaan tu kada ada. Rasa-rasanya nyaman banar. Nang paling nyaman ni dasar di Islam jua paling nyaman. Mbak kada kawa sembahyang badiri baduduk, ya lah. Jangan disalahakan urang sembahyang baduduk. Kada kawa baduduk, pinggang aku kada tahan ja. Atau misalnya normal aja awak apa macam semunyaan normal aja, tapi sembahyang di kapal. Nah, kapal jangan coba-coba badiri. Baik baduduk sakakali. Baik baduduk sakakali. Mbak awak mulai anu nih, mulai ujung kapala sampai ujung batis normal, nyakanya belanja bukah bisa sidin nang manang. Sumbayang di atas kapal, kapalnya halus, gelombang ganal, nah, diayunnya. Jangankan nang badiri, nang baduduk aja piang piut awak. Kalu ka ilir awak, ini handak mangarasi sumbayang badiri, bapikir-pikir. Kalau pina mangalihi kawan. Duduk aja, jangan dikarasi. Kamana arah sembahyangnya? Nah, itihi kiblat kamana dulu. Kiblat tu kamana dulu. Misalnya rahatan bajalan nih. Handak singgah padang nipah. Misalnya nih. Maka mata kajaringan pina mahabang. Jangan pina kisah bulat keyakinan. Baik batarus ha. Singgah aja aku nih, jaku jangan. Sembahyang di kapal kada jadi masalah gitu. Atau sembahyang rahatan kapal bamandak, kada apa-apa, duduk aja gitu. Maka kapalnya misalnya kada luas kada, misalnya kan. Biarnya bagarak sadikit baguyang kapal, nya kan kapal halus kan, kapal piri nang ganal itu kada berasa. Nang kaya kapal halus, hamuk kapal. Napak nyamuk aja nyingkar gelombangnya. Duduk kada apa-apa nih ta. Ini masalah sembahyang tadi, nang badiri. Jadi bakisah ini maulur-ulur waktu tu kan. Mbak. Kada kawa sembahyang badiri, baduduk. Ya kah? Awak sehat aja tapi ya di kapal tadi silakan duduk. Nang pertama tu asal arah ke kiblat aja dulu nah. Nang selanjutnya itu kemana kah lagi arahnya? Mana am situ? Mbak. Mbak misalnya arahnya tujung maalur sungai aja kaitu nah. Lamun handak mampasakan kiblat misalnya bisa nang ke sana maalur, bejauh pulang perjalanan. Kada usah ngitu. Nang pertamanya aja. Kada kawa sembahyang baduduk nih lantaran ada aritan pinggang kah apakah. Asam urat kah pina marijut-rijut urat kaitu nah. Berabah. Boleh kalo sembahyang berabah? Hah? Boleh aja sembahyang berabah. Lamun kada kawa berabah batilantang, bahiring. Mbak ada jua nang kada kawa batilantang, ada nang kada kawa kaitu. Bahiring. Oh, kada kawa bahiring. Badiri kada kawa, duduk kada kawa, batilantang kada kawa, bahiring kada kawa. Isyarat mata lagi. Takang awak nah. Batis takang. Kada kawa lagi. Kelopak mata aja lagi. Isyarat, nah di sinilah tapakai bahasa isyarat. Bayangakan Allahu Akbar, rasa angkat takbir. Ya kan? Baca Fatihah. Muntung kada kawa jua lagi, bayangakan sorang membaca Fatihah tu aja lagi. Tuntung baca Fatihah, bayangakan rukuk, bayangakan sujud. I'tidal. Sampai salam, bayangakan salam, tuntung dah. Gugurlah kewajiban, iya. Sahlah sembahyangnya, iya. Diterima Tuhanlah sembahyangnya, insya Allah iya. Asal ingat Tuhan nang menolong. Nah, itu tapakai sudah ilmu isyarat di situ. Nah, Bapakai kelopak mata aja. Lamun ka mata pang guru aja ada apa? Kada kawa lagi babuka mata ngini. Kaya apa lagi handak anu di dalam hati lagi. Sampai nang kaya itu diatur. Artinya Islam kada membebanakan, sekadar apa kemampuan, sekadar itulah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Sekadar apa inya kawanya manggawi, itulah sudah. Maka dari itu apabila hukum di kampung-kampung kada sama lawan ampun kita, jangan disalahakan. Itulah kemampuan inya. Mbah. Nah, kaya di sini misalnya takaran baras fitrah lawan di kampung sebelah situ misalnya takaran fitrah ini belain, biar jangan diprotes. Ya kah? Nah, jangan disalah-salahkan ampun orang. Yang penting nang mana nang kita tahu itu nang kita pakai. Mbah, itu aja. Nang sadikit ini mudah-mudahan kita sama-sama kawa maamalakan, mudah-mudahan kita bakumpul di sini Allah Taala maampuni semua dosa-dosa kita, dosa orang tua kita dan dosa jiran tetangga kita berataan, dan mudah-mudahan kita berkumpul di sini Allah Taala mengumpulkan kita sama seluruh wali-wali bersama seluruh nabi. Ila hadratin Nabi, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wahdi wa barik wa ma qara'nahu min amali khairin fi fadlika wa karamika fi hadzal masjidil mubarak. Hadiyatan wa silatan wa rahmatan nazilah wa sadaqatan mutaqabbalah wa naqdimu dzalika wa nuhdihi ila hadrati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ali kulli wa sahabati wal kiramati wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wal awliya wal ulama wa salihin, khususan ila ruhi abaina wa ummahatina wa qarabatina wa jiranina wa khususan ila ruhi Haji Rusli bin Haji. Birahmatika ya arhamar rahimin. Awsil Allahumma thawaba minna ilaihim, awsil Allahumma thawaba minna ilaihim, awsil Allahumma thawaba minna ilaihim. Allahumma anzil rahmata wan ni'mata wal maghfirata wa syafa'ata ala arwahihim. Allahumma anzil rahmata wan ni'mata wal maghfirata wa syafa'ata ala arwahihim. Allahumma anzil rahmata wan ni'mata wal maghfirata wa syafa'ata ala arwahihim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma astur uyubana wa uyuba ma'allimi anna wa la tadhhab barakati ulumihim anna wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Nggih.